Allahu Ekber, Allahu Ekber. Өченче хадистә үзенең хезмәтендә Риза казый садака турында мисал килтерә. Монда садака дигән генә мәгънәле алып караганда ул күпкә киңрәк. Ягъни тормышта кешенең менә мөнәсәбәте булган мөнәсәбәте турында, димәк, ниндәй ул бәйләнештә булырга тиеш. Менә бул хадискә ярашлы, оны Сахих Муслим үзенең хадис йынтыктарында килтергән. Сахих Муслим хадислар йынтыгында килтерә. Һәм бында инде әгәр дә кеше садака тарата икән, иң беренче бына әйтә инде ибда бинafsik, үзеңдән башлаты. Димәк, кеше иң беренче үзенә игътибар итәргә тиеш. Артабан инде унан һуң ул үзенең ли әһлик, я булмаһа катынына, балаларына садака таратырга, уларны карарга тиеш. Унан һуң инде, димәк, гариб булган кешеләргә, я булмаһа якындарына, тугандарына. Димәк, менә Пайгамбарыбыз саллаллаһу алейхи ва саллям ошо садака тарату, я булмаһа садака бирү, гомумән игътибар юнәлтү буенча иң шундай бер күрһәткеч бирә. Иң беренче кеше үзенә игътибар итәргә тиеш, шуннан һуң үзенең гаиләһенә, катынына, балаларына, унан ары инде якын тугандарына һәм башкаларына. Шуңа күрә лә без үзебезнең яныбызда булган якындарыбызга һәр вакыт игътибарлы булырга тиешбез. Менә бу хадистең асылларының бере шуга ла кайтып кала. Димәк, әгәр дә кеше ниндәйдер башка берәй мохтажларга ярдәм итеп тә, үзенең гаиләһе, катыны, балалары, я булмаһа үзе мохтаж хәлендә йөрһә, менә бу шулай ук әллә ни дөрес түгел. Димәк, ул ошо үзенең садакаһын, үзенең малын дөрес сарыф итәргә тиеш. Һәм иң беренче, әлбиттә, ул менә шул үзенән, үзенең якындарыннан, тугандарыннан башларга тиеш. Димәк, ул үзенең гаиләһе өчен, әһеле өчен яуаплы. Һәм дә шулай ук дингә килгән вакытта ла, динде тараткан вакытта ла, ысынлап та без әйтәбез, ул да шул ук хәл. Димәк, кеше шулай ук үзенең якындарын, тугандарын да сакырырга, дингә сакырырга тиеш. Димәк, үзенең әһелдәрен, ягъни кул астында булгандарын. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Ризаетдин хәзрәт үзенең Җавамиғул Калим шәрхе китабында 4-нче хадис итеп түбәндәге хадисты килтерә. Һәм ысынлап та бу хадис безнең имандың, исламдың дип әйтәгәндә нигезенең төп бер баганаһы булып тора. Әйдәгез бу хадискә без тукталып китәйек. Пайгамбарыбыз саллаллаһу алейхи ва саллям булай дип әйткән: "Абширу ва башширу ман вараакум аннаху ман шахида ан ла илаха иллаллаһ садиқан биха дахалал джанна." Менә бу хадистең тәрҗемәһенә килгән вакытта Пайгамбарыбыз саллаллаһу алейхи ва саллям булай дип эндәшә: "Абширу ва башширу." Каваныгыз, үзегез дә һәм дә шулай ук вараакум, үзегезнең артыгызда булган, я булмаһа үзегезнең яныгызда булган, үз халкыгыздан, үз милләтегездән булган, үз гаиләгездән булган кешеләрне кавандырыгыз ди. Ни өчен? Чөнки артабан дәвам итә, кемдә кем ла илаха иллаллаһ дигән һүзләр менән, ягъни Аллаһы Тәгаләнән башка һич бер илаһ юк, Аллаһы Тәгаләнән башка һич бер тәңре юк дигән һүзләргә шаһитлык килтерде икән, теле менән, күңеле менән ошоны кабул итте икән, улар нимәшләр инде һәм оҗмахка инерләр ди. Дахалал джанна. Бу кеше оҗмахка инә ди. Әмма тагыла менә бunda садиқан биха дигән һүзләр бар. Бу һүзләрне ошлай дип аңларга кирәк, ягъни ысын күңел менән ышанып. Шуңа күрә лә инде бу һүзләрне тик һүз өчен генә, я булмаһа былай гына әйткән кеше түгел, ысын күңелдән бу һүзләргә ышанып, ныклы булып әйткән кеше һәм уга ышанган кеше, уга инанган кеше оҗмахка керер ди. Менә шуңа күрә лә ислам диненең төп нигезе булып торган хадисләрнең береһе ул. Чөнки без беләбез, икенче бер хадисендә Пайгамбарыбыз саллаллаһу алейхи ва саллям әйткән иде: "Буниял исламу галал хамс." Ислам дине 5 нигездән тора ди. Һәм шуларның беренчеһе ла илаха иллаллаһ Мухаммаdur Расулуллаһ дип Аллаһы Тәгаләнән башка һич бер илаһ юк һәм уның Мухаммад уның рәсүле дип шаһитлык килтерү, көненә 5 тапкыр намаз укыу, Рамадан айында ураза тоту, Аллаһы Тәгаләнең йорты булган Кәгъбәгә, Мәккә калаһына хаҗ кылу вакытында һәм дә шулай ук закат түләү ошо ислам диненең 5 нигезе дип аңлатканны
Пайғамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам өзінің икенче бір хадис шәрифендә. Бына бұл хадискә килгән вакытта Пайғамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам менә шулай итеп куанырга һәм башка халкыбызны куандырырга куша. Кемдер куана инде, кемдер менә ошоны аңлап, ошо һүзләрне аңлап, ла илаха иллаллах дигән һүзләрне аңлап, уны күңеле белән кабул итеп, ошының буенча үзенең гамәлләрен эшләгән кешеләр, ошоны үзләре өчен девиз, төп байрак, төп канун итеп кабул итеп алып, гомере буена ошо ла илаха иллаллах һүзләрендә яшәгән кешеләрне куандырырга куша. Ни өчен? Чөнки бұл кешеләр дахалал жанна, бұл кешеләр ожмакка инертей. Һәм әйткәндәй, менә бында үткән заманда килә. Ягъни ожмакка инде дигән мәгънәлә килә. Без беләбез, менә гарәп теле күзлегеннән алып караганда, димәк, һичшиксез бернинди дә шик булмаган осракта менә үткән заман кулланыла. Шуңа күрә лә инде Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам ул үзеннән һүз һөйләмәй. Кеше буларак һөйләгән һүзләре түгел, Аллаһ Тәгаләнең рәсүле буларак, Аллаһ Тәгаләнән төшкән вахи нигезендә, Коран нигезендә Пайгамбар буларак, рәсүл буларак һөйләгән һүзләр. Шуңа күрә лә инде дахалал жанна дип әйткән һүзләре, димәк, ошо һүзләрне әйткән, ошо һүзләр буенча яшәгән кеше ожмакка керә. Һәм ла илаха иллаллах дигән һүзләргә килгән вакытта бу һүзләрне без еш кабатлайбыз, күптәребез яттан белә, Аллаһка шөкер, әмма һәр вакыт без уның мәгънәһенә төшенергә тиешбез, мөхтәрәм ямагат. Менә буны кайһы бер галимдар тел күзлегеннән караганда ла ике өлешкә бүлеп карай. Беренче өлеше ла илаха, икенчесе иллаллах. Беренче өлеше ул кире кагу, ла илаха иллаллах, ла илаха дигән вакытта без кире кагабыз. Ягъни бер ниндәй дә илаһ юк, һәм икенчесендә без исбатлайбыз. Икенче өлеше исбатлау тора. Иллаллах, тик Аллаһ Тәгаләнән башка. Ихтибар итегез, беренче нигездә менә шул кире кагу тора. Кайһы бер сакта без беләбез, без Аллаһ Тәгаләгә ышанабыз, әмма шуның менән бер рәттән кайһы бер бәндәләребез, кайһы бер хатта ки мусулман халкынан булган кешеләр дә Аллаһ Тәгаләнән тыш башка әйберләргә мөрәҗәгать итеп, башка ниндәйдер илаһтар табып, ниндәйдер башка бәндәләрдә булһын, ниндәйдер әйберләрдә булһын, я булмаһа күренешләрдә булһын, изгеләштерәләр. Менә шул әйбердән дә безгә хакланырга кирәк, чөнки ла илаха дигән вакытта без иң беренче ла илаха дип кире кактык. Бөтә булган әйберләрдә һәм әйттек инде иллаллах, тик Аллаһ Тәгаләнән башка. Шуңа күрә лә безнең бөтә булган менә ошо гыйбадәтебез тик Аллаһ Тәгаләгә карата гына булһа ине. Һәм без беләбез, бу һүзләр Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламның әйтүе буенча кыямәт көнендә, үлсәүләрдә, без беләбез, онда үлсәү була, кешенең яхшы эшләре, яман эшләре үлсәнә, бу дөнья дәвамында кылынган эшләр үлсәнә. Һәм менә шул вакытта инде ла илаха иллаллах дигән ошо һүзләр иң авыр һүзләрдән булыр. Иң авыр дигәне, ягъни уның менә үлсәмдең бер ягында, үлсәүдең бер ягында ошо һүзләр булһа, икенче ягында кешенең ниндәйдер гөнаһтары булһа, я булмаһа белеп-белмәй кылган насар эшләре булһа, менә ошо һүзләр ла илаха иллаллах дип саф күңелдән әйтелгән генә түгел, күңел менән инанылган, һәм инде ошоның буенча гамәл кылынган эшләр, улар бөтә булган авырлыктарга караганда ла, насарлыктарга караганда ла ул авыррак булыр һәм уларда еңеп чыгыр. Менә шуңа күрә дә инде бу һүзләрне без ошо күңелебездә һәр вакыт һаклайык. Уны үзебезгә, үзебезнең якындарыбызга, бәләкәй балаларыбызга өйрәтәйек. Һәм кайһы бер сакта имамдар яхшы күргәне бар, бу хәл менән таныш, инде балигъ булып, инде гаилә корырга yetkән кешеләр никах укырга киләләр, никах укытырга киләләр мәсҗидләргә. Һәм безнең имамдарыбыз, әлбиттә, ул башта уның мусулман икәнен исбатлаһын өчен ошо һүзләрне әйттереп караударын һорай. Кайһы бер сакта кызганычка күрә, инде балигъ яшенә yetеп тә, үзен мусулман һанап та, мусулман гаиләһендә туып та, әмма ошо яшкә yetеп тә ошо һүзләрне әйтә алмавы, хатта нимә икәнен дә белмәве күзәтелә. Шуңа күрә лә бер-беребезгә өйрәтәйек. Пайгамбарыбыз әйтмешләй, ошо һүзләр менән без кыландырайык. Чөнки Пайгамбарыбыз әйткән: "Абширу ва баширу", кыланыгыз һәм башкаларны ла кыландырыгыз дип. Һәм Ризаетдин Фәхретдинов бу хадис турасында шулай ук ошо һүзләр менән язып китә. Ул таухид турасында яза. Ошо хадистең нигезендә таухид ята. Хакыйкый таухид Аллаһ Тәгаләне өлүһияттә, я булмаһа тәңрелектә бер Раббыбыз, Хуҗабыз бар дип табуда
ширктән тәнзия кылудан, гыйбадәтте ага хаслау һәм унан башкалардан куркмау. Тик ягъни Аллаһ Тәгаләнән генә курку турында сүз бара. Һәм уга тәвәккәл кылу. Тик Аллаһ Тәгаләгә генә тәвәккәл кылу. Һәм шулай ук Аллаһ Тәгаләгә иттихас итмәүдән, я булмаһа, тик Аллаһ Тәгаләгә генә өндәшеү һәм бөтә булган рәсүлдәр ди, бөтә булган пайгамбәрләр дә кешеләрне шул тәүхидкә сакырдылар ди. Ризаетдин Фәхретдинов яза. Аллаһ Тәгаләнең китаплары ла ошо тәүхид менән әмер кылынды ди. Изге китаптарыбыз булган Коръән һәм дә шулай ук Коръәнгә тиклем төшерелгән Инҗил булһын, Тәүрат булһын, башка бөтә китаптарда ла уның төп нигеҙендә, менә Риза хәҙрәт әйтмешләй, ошо тәүхид ята. Һәм ысынлап та артабан Ризаетдин Фәхретдинов былай дип дәвам итә. Нух, Салих, Худ, Шугайб һәм башка рәсүлдәр дә тик ошоға саҡырҙылар. Ысынлап та, әгәр дә беҙ Нух пайғамбар тураһында, я булмаһа Худ, Салих пайғамбар, Шугайб пайғамбарҙар һәм башҡа ғөмүмән барлыҡ пайғамбарҙар тураһында ла уҡып ҡараһаҡ, улар тураһында булған хикәйәләрҙе иҫкә төшөрһәк, уларҙың нигеҙендә, уларҙың ысынлап та мына ошо тәүхидкә, бер аллалыҡҡа саҡырыуы тураһында ята. Шуға күрә лә инде ла илаһа иллаллах дигән һүҙҙәрҙе ғәрәп телендә, ягъни дини терминология буйынса тәүхид һүҙҙәре тип тә йөрөтәләр. Тәүхид, ягъни был һүҙ бер Аллаға табыныу, бер Алланан гына ярҙам һорау дигәнде аңлата. Шуға күрә лә инде мына Ризаетдин Фәхретдинов та, тимәк, ислам диндәге барлык китаптар да, изге китаптар, шул иҫәптән Коръән да, шулай уҡ барлыҡ пайғамбарҙар да, шул иҫәптән беҙҙең пайғамбарыбыҙ Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи вассалам да бары иң беренсе ошо тәүхидкә саҡырҙылар ди. Сөнки ысынлап та беҙҙең ғәмәлдәребеҙ артабан дөрөҫ төҙөлһөн өсөн ошо беҙҙең нигеҙ булып тора, терәк булып тора. Шуға күрә лә беҙ ошонан башларға тейешбеҙ үҙебеҙҙең динебеҙҙе өйрәнеүебеҙҙе, динебеҙҙе тотоуыбыҙҙы. Ла илаһа иллаллах. Аллаһы Тәғәләнән башҡа һис бер тәңре юҡ. Шуға күрә лә беҙ Аллаһы Тәғәләнән генә һорайбыҙ, Аллаһы Тәғәләгә генә мөрәжәғәт итәбеҙ. Һәм артабан Ризаетдин Фәхретдинов ошо тәүхидкә ҡаршы әйбер булараҡ ширк дигән төшөнсә менән уҡыусыларҙы таныштыра. Ширк ул, тимәк, Аллаһы Тәғәләнән башҡа ниндәйҙер берәй Алланы, я булма башҡа берәй әйберҙе изгеләштереү, унан ярҙам һорау тураһында һүҙ бара. Һәм Риза ҡазый нимә тип әйтә? Пайғамбарыбыҙ ширктең үҙен генә түгел, бәлкем уның шытымын да бөтөрөргә тырышты ти. Я булмаһа, менә ул әле шытып ҡына килгән, әле ул саҡ ҡына күренә башлаһа, пайғамбарыбыҙ саллаллаху алейхи вассалам шуға ҡаршы көрәшкән, шуны юҡҡа сығарырға тырышҡан. Яғни был иһә ширктең бик ҙур ҡурҡыныс, гонаһ икәне тураһында һүҙ бара. Һәм беҙ беләбеҙ, ысынлап та, әгәр дә ниндәйҙер бер бәндә Аллаһ Тәғәлә менән бер рәттән башҡа берәй кешегә тип әйтәйек, миә булмаһа уйлап сығарылған берәй Аллаһҡа, илаһҡа, һынға, потҡа табына икән, тимәк, был ширк тип атала һәм хәдистәргә ярашлы был бер ҡасан да ғәфү ителмәй. Билдәле Имам Зәһәби исемле ғалимдың «Оло гонаһтар» тигән китабы бар. Шулай уҡ беҙҙең Башҡортостан мосолмандар диния назараты тарафынан сығарылған Диянәт журналында ошо китаптан өҙөктәр баҫтырылды. Һәм Имам Зәһәби билдәле ғалимдың фекере буйынса күрһәтелгән оло гонаһтар тураһында бәйән ителде. Һәм бына ошо китаптағы иң беренсе оло гонаһ булып тап ширк тора. Тап ошонан башлана китапта. Шуға күрә лә инде менә Аллаһ Тәғәләнән башҡа һис бер кемгә лә ғибәҙәт ҡылырға, унан һорарға ярамауы тураһында Ризаетдин Фәхретдинов та беҙгә бәйән итә һәм әйтә инде ул, пайғамбарыбыҙ ширккә ҡаршы ғына түгел, ә хатта уның шытымдарына, уның менә шытып килгән, әле генә барлыҡҡа килгән, күренә генә башлаған күренештәренә тип әйтәйек, ҡаршы һуғышты, ҡаршы көрәште һәм уларҙы юҡҡа сығарырға тырышты дип әйтә. Шуға күрә лә инде менә ошо һүҙҙәрҙе һәр беребеҙ иҫебеҙҙә тоторға тейешбеҙ. Һәм Ризаетдин Фәхретдинов әйтә, был хәдистә инде, әлбиттә ул хәдисте пайғамбарыбыҙ саллаллаху алейхи вассалам Әбу Муса әл-Шиғри исемле кешегә өндәшкән ине. Әммә Ризаетдин Фәхретдиновтың әйтеүе буйынса, Әбу Муса Шиғриға әйтелгән һәм уның ҡәүеменә, халҡына
халкы хакында һөйләнгән булһа ла, бөтен өммәт өсөн гомуми икәнлегендә шөбһә юк ди. Ысынлап та, был тик бер шәхес кешегә генә, бер шәхсән бер кешегә генә һәм дә шулай ук уның халкына гына карата әйтелгән һүз түгел, ә гомумән барлык мөселман дөньяһына карата әйтелгән һүз. Һәм инде Ризаетдин Фәхретдинов бында һич бер шөбһә юктыр ди. Аллаһу акбар, Аллаһу акбар. Артабан Риза казый киләһе 5-нче хадис итеп түбәндәге хадисты алган. Ризаетдин Фәхретдинов инде артабан яйлап кына кешенең тормыш юлында осраган кайһы бер мәсьәләләргә тукталып китә. Һәм 5-нче хадискә хадис ошулайрак яңгырай гарәп телендә: абгадул халали илаллаһи тағала ат-талaqу. Димәк, менә бында талак дигән һүзне без яхшы аңланык, һәм дә шулай халал дигән һүзне дә яхшы аңланык инде. Һәм был хадистың мәгънәһе халал булган әйберҙәр араһында Аллаһ Тәгалә иң һөймәгәне, Аллаһ Тәгаләгә күркәм булмағаны ул да булһа талак ди. Әлбиттә, был хадистар буйынса кайһы бер галимдар уның зәгыйф я булмаһа көссөз хадис булыуы тураһында ла бәян иткән был хадистың. Әммә шулай да башка дини сығанақтар нигеҙендә тип әйтәйек инде, был һүҙҙәрҙе ысынлап та иҫбатлаусы башка хадистәр һәм дә шулай Ҡөрьән Кәримдән аяттар да бар. Шуға күрә лә менә был хадискә килгән ваҡытта Аллаһ Тәгалә тарафынан рөхсәт ителгән әйбер, әммә шулай да Аллаһ Тәгалә иң һөймәгәне ул да булһа талак. Ягъни талак ул харам түгел, халал. Айырылышыу ул харам, тыйылған әйбер түгел, халал, рөхсәт ителгән әйбер. Әммә шулай да Аллаһ Тәгалә яратмаған, Аллаһ Тәгаләгә күркәм булмаған ғәмәлдәрҙең береһе булып тора. Һәм инде ысынлап та без беләбез, ислам динендә өйләнешеү ул безнең сөннәт булып тора. Пәйғәмбәребеҙҙең дә был турала хадисе бар. Өйләнешеү, ғаиләлә йәшәү, балалар үҫтереп, уларҙы дөрөҫ тәрбиә ҡылыу, уларға дин тәғлимәттәрен, башҡа донъяуи һөнәрҙәр өйрәтеү, ысынлап та динебеҙҙә ул күркәм бер йолаларҙың береһе. Һәм шулай уҡ Ризаетдин Фәхретдинов та бына ошо өйләнешеү тураһында уның күркәм бер йола булыуын, уның күркәм бер әйбер булыуы тураһында бәян итә. Һәм дә шулай уҡ беҙ беләбеҙ, ҡыҙғанысҡа күрә, ҡайһы бер ваҡытта тормош шундай әйбер, ир менән ҡатын араһында ниндәйҙер бер низаҡ, аңлашмаусанлык, ниндәйҙер башҡа бер мәсьәләләр, проблемалар килеп сыға. Һәм уларҙы инде менә шул айырылышыуға табан этәрә был әйберҙәр. Һәм шул ваҡытта беҙгә нимә эшләргә икән һуң? Һәм Ризаетдин Фәхретдиновтың һүҙҙәре менән әйтмешләй, 2 бисараға 1 сара, ул да булһа талаҡ дигән. Ысынлап та, әгәр дә инде ир менән ҡатын менә шундай хәлгә барып етһә, айырылышыу хәленә, уларҙың араһында булған дуҫлыҡ, араһында булған мөхәббәт, араһында булған менә шул иттифаҡ, килешеү инде юҡҡа сығыуға барһа, уларҙың юлы менә шул талаҡҡа барып тоташа. Һәм талаҡҡа килгән ваҡытта беҙ беләбеҙ, талаҡ ул 3 этаптан, 3 дәүерҙән тора. Һәм инде Риза ҡазый быға өҫтәп тағы ла 2 аҙымды өҫтәгән. Һәм Ризаетдин Фәхретдинов түбәндәге аҙымдарҙы тәҡдим итә. Әгәр дә ир менән ҡатын араһында ниндәйҙер проблема килеп сыға икән, беренсе аҙым улар үҙ-ара ултырып ошо мәсьәләне хәл итеп ҡарарға тейештәр. Ни өсөн шулай килеп сыҡты? Кем ғәйепле? Ниндәй ғәйеп бар? Артабан ошо талаҡҡа барып етмәҫ өсөн нимә эшләргә кәрәк? Ир нимә эшләргә тейеш? Ҡатын кеше нимә эшләргә тейеш? Һәм башҡалары. Ягъни ултырып һөйләшеү, үҙ-ара һөйләшеү. Сөнки беҙ беләбеҙ, шул уҡ кешеләр өйләнешкән ваҡытта бер-береһенә вәғәҙәләр биреп, йылмайыуҙар менән, бер-береһенә мөхәббәтен белдереп өйләнеште. Шуға күрә лә инде ошо уҡ кешеләр ултырып, бына ошо килеп сыҡҡан проблемалар тураһында, аңлашмаусанлыҡтар тураһында ултырып һөйләшергә тейеш үҙ-ара. Әгәр дә инде был юл ярҙам итмәй икән, икенсе аҙым булараҡ Ризаетдин Фәхретдинов тәҡдим итә, тимәк, мәхкәмәләргә мөрәжәғәт итергә. Әммә әлеге көндәге күҙлектән инде ул беҙҙең ҡазыйҙар, я булмаһа мәхәлләләге имамдар. Беҙ беләбеҙ, һәр бер мәсеттә имам кеше эшләй, һәм ошо имам кешеләргә мөрәжәғәт итеп, имам кеше бәлким уларға нәсихәттәр әйтеп, ошо дини күҙлектән хәдистәрҙе килтереп, уларҙың күңелендә ниндәйҙер бер башҡа
уйҙар, уй-фекерҙәр тыуҙырыр һәм ошо никахтары һаҡланып ҡалыр. Шуға күрә лә инде әгәр дә үҙ-ара килешә алмаһалар, ошо өлкәлә белеме булған имамдарға мөрәжәғәт итеүҙер. Ул да булһа икенсе юлы. Артабан инде өсөнсө юлы, ул беҙҙең шәриғәттә танылған әйбер, әгәр дә инде быға ла был да ярҙам итмәһә, ул өсөнсө юл беренсе талаҡ. Талаҡ ул беҙҙең 3 этаптан тора. Өсөнсө талаҡ әйтелгәндән һуң ир менән ҡатын инде айырылыша. Һәм беренсе талаҡ та ислам дине шул тиклем ул күркәм, шул тиклем ул хикмәтле дин. Бер һүҙ менән генә талаҡ әйтелмәй. Я булмаһа бер генә һүҙ менән ир менән ҡатын айырылышмай. Ә ул ошолай махсус рәүештә этаптарға бүленгән. Был Аллаһ Тәғәләнең хикмәте, беҙҙең күркәм динебеҙҙең хикмәте. Әгәр ҙә инде ошо ир менән ҡатын беренсе талаҡҡа барып етһә, уларҙың тағы ла уйларға ваҡыты була. Икенсе талаҡ, өсөнсө талаҡ. Беренсе талаҡ тураһында Ризаэтдин Фәхретдинов былай тип яҙа: ир менән ҡатын араһы төҙәлмәһә, был ваҡытта ир ошо ҡатындың бер мәртәбә ражиғи талаҡ ҡылыр. Ошо ваҡытта ихтимал һәр ике тараф та инде бер талаҡ булды, яңынан 2 мәртәбә талаҡ әйтелһә, арабыҙ бөтөнләй айырылыр, ҡушылып торорға юл ҡалмай, кескенә балалар ятим ҡалырҙар, уларҙы кемдәр ҡарар, кемдәрҙең ҡулдарына ҡалырҙар. Ошондай һорауҙар менән улар уйланышып, бәлкем улар ошо уйҙарынан кире ҡайтып, талаҡтан, киләһе талаҡтарҙан баш тартырҙар тигән фекер тураһында Ризаэтдин Фәхретдинов әйтә. Әгәр дә инде ысынлап та был да ярҙам итмәһә, инде 4-нсе юл, шәриғәт буйынса 2-нсе юл тип әйтәйек инде, ул да булма 2-нсе талаҡҡа барып етә. 2-нсе талаҡ әйтелә, һәм ошо 2-нсе талаҡтан да инде ниндәйҙер фәтүә булмай икән, ул инде һуңғы 5-нсе юл, ул да булһа 3-нсе талаҡ әйтелә. Һәм 3-нсе талаҡ әйтелгәндән һуң ир менән ҡатын айырылыша. Һәм әйтергә кәрәк, беҙҙең халҡыбыҙҙа ҡыҙғанысҡа күрә күптәребеҙ талаҡ мәсьәләһен аңлап етмәй. Һәм ошо әгәр дә ир менән ҡатын айырылыша икән, улар ҡабаттан бергә була алмайҙар. Әгәр дә инде ҡатын-ҡыҙ икенсе башҡа иргә кейәүгә сығып, никахлашып, уның менән йәшәгәндән һуң, ниндәйҙер уның аңлашмаусанлыҡ, проблемалар килеп сығып айырылғандан һуң, шул осраҡтан һуң ғына ҡабаттан ошо тәүге иренә ҡайта ала. Әммә ундай осраҡтар бик һирәк, беҙ беләбеҙ. Шуға күрә лә инде, әгәр дә беҙ уйлап ҡараһаҡ, Ризаэтдин Фәхретдинов үҙенең китабында ошо урында былай тип әйтә: әгәр дә инде 3-нсе талаҡ әйтелә икән, был ир менән был ҡатын бер-береһенә яттарҙан да ят булып ҡала. Ысынлап та иғтибар итегеҙ, яттарҙан да ят булып ҡала. Сөнки ошо уҡ ир, ошо уҡ ҡатын башҡа кешеләргә өйләнә ала, ир кеше башҡа кешеләргә өйләнә ала, башҡа ҡатындарға. Был ҡатын башҡа ир-аттарға кейәүгә сыға ала, әммә улар үҙ-ара бергә өйләнешә алмайҙар. Шуға күрә лә кисә генә бер-береһенә яҡындан яҡын булған кешеләр ошо 3-нсе талаҡ әйтелгәндән һуң бер-береһенә ситтәрҙән, яттарҙан да ят кешегә әйләнә. Әгәр дә бына ошо әйберҙе беҙҙең халҡыбыҙ аңлаһа, талаҡтың нимә икән аңлаған хәлдә, беҙҙең талаҡтың талаптарын үтәгән хәлдә, уның нимә икән аңлаған хәлдә, беҙҙең халҡыбыҙҙа айырылышыуҙар әҙерәк булыр ине. Ҡыҙғанысҡа күрә, мосолман йәмғиәтендә лә беҙ шундай әйберҙе күрәбеҙ. Никахлашып йәшәп ятҡан кешеләр, бөгөн беҙ йәшәмәйбеҙ, айырылыштыҡ тиҙәр, иртәге 2 көндән улар әйтә, беҙ ҡабаттан ҡауыштыҡ, беҙ йәшәйбеҙ ти. Ислам дине улай рөхсәт итмәй. Әгәр дә 3-нсе талаҡ әйтеп тейешенсә айырылышылған икән, тимәк, һеҙ бер-берегеҙгә яттарҙан да ят кешеһегеҙ. Һеҙ бергә булыуға хоҡуғығыҙ юҡ, был зина ҡылыуға тиң. Шуға күрә лә инде беҙ талаҡ дигән әйберҙе хөрмәтле имамдарыбыҙ менән киләсәктә ошондай төрлө дәрестәребеҙ нигеҙендә халҡыбыҙға аңлатһаҡ, ул талаҡты аңлау беҙҙең никахыбыҙҙың нығыраҡ булыуы тураһында ла һүҙ барыр ине. Сөнки талаҡты белмәү сәбәпле халҡыбыҙ теләһә айыра, теләһә айырмай, ир кешеләр ҙә үҙҙәрен шул ниндәйҙер шундайыраҡ итеп тоталар. Бөгөн айырып ебәрә, икенсе көнөнә үҙенә ҡатын итеп ала, ҡатын кешелә бер көндә әсәһенә ҡайтып китә, мин һинән йәшәмәйем, һин мине айырҙың, беҙ инде ғаилә түгел тип, тағы ла күпмелер ваҡыт үткәс, улар ҡабаттан бергә йәшәйҙәр, шунан һуң тағы ла ҡайтып китә, шунан һуң тағы ла килә. Мөхтәрәм йәмәғәт, был беҙҙең динебеҙ, шәриғәтебеҙгә бер ҙә тура килгән әйбер түгел. Шуға күрә был турала беҙ һеҙҙең менән уйлашһаҡ ине.
уйлашагайны. Һәм тагы ла бер әйбер, менә өйләнешкән вакытта һәр беребез дә мәсҗедтәргә барабыз. Мәсҗедтәргә бармаһак, муллаларга, имамдарга мөрәҗәгать итеп, уларны өйдәребезгә сакырып никах укытабыз. Имамдың ниндәй көндә вакыты бар икән, шул вакытка риза булабыз. Имамды машиналар менән барып алабыз. Оның вагазларын тыңлайбыз. Уга хәйр садакалар бирәбез, рәхмәт сүзләре әйтәбез никах вакытында. Әмма талак мәсьәләһенә килгән вакытта, кызганычка күрә, күптәребез, беребез дә тәйерлек, кызганычка күрә күпселек мөселмандар мәсҗедтәргә мөрәҗәгать итмәй. Һәм шул мөрәҗәгать итмәү сәбәпле үзләренең менә шул гаиләләрен хаклай да ала алмайдар. Әгәр дә инде талак алдынан мөрәҗәгать итәләр имамдарга, имамдар аңлатып бирһә талактың нимә икәнен, бәлким күп гаиләләребез хакланып та калыр ине дигән нияттәбез. Аллаһу акбар, Аллаһу акбар. Артабан Ризаетдин хәзрәттең был хезмәтендә 6-нчы хадис итеп түбәндәге хадис алынган. Инна абгада риджали илаллаһи әл-аладдул хасим. Ягъни бұл сүзләрнең мәгънәһе Аллаһ Тәгалә каршыһында булган иң хөкемһез кешеләр дип әйтәйгәндә, иң хөкемһез кешеләр, улар да булһа, менә шул кыскырып, шундай мәсьәләләрдә шундай юл менән хәл итүсе, талашып һәм башкалары. Ризаетдин Фәхреддинов бұл хадисте менә ошолай тәрҗемә иткән. Аллаһ Тәгаләгә иң хөкемһез адәм кыскырышыу һәм дәгъвалашыу, даимсылык итүсе кешеләр. Даимсылык, ягъни һәр вакытта шундай булу дигән мәгънәне аңлата. Һәм ысынлап та менә бында, ягъни ул әхлак ягынан безне ошо хадис өйрәтә, кешеләр белән аралашкан вакытта, кешеләр белән мөгаләмә иткән вакытта безнең менә шул күркәм әхлагыбыз күренергә тиеш мусулман кешенең. Чөнки мусулман кеше тураһында Пәйгамбәребез әйткән вакытта әйткән ине, мусулман кешенең кулынан һич беркем дә зыян күрергә тиеш түгел. Ягъни мусулман шундай кеше, оның кулынан да, теленән дә бер кеше лә зыян күрмәй. Һәм шуңа күрә лә менә шул исәптән кешенең теленән дә башка кеше зыян күрергә тиеш түгел. Шуңа күрә лә без менә ошо үзебезне күркәм мусулман кешеһе буларак күрһәтергә тиешбез. Һәм бына был урында Ризаетдин Фәхреддинов 100 ел элек бәян иткән вакыйгалар дип әйтәйгәндә, я булмаһа мусулман җәмгыятендәге күренештәр әлеге вакытта ла актуаль. Әйдәгез уларга мөрәҗәгать итәйек был сүзләргә. Бездә мирас малдарын бүлешкән вакытта варисларның дәгъвалашуы бик күп булалар. Ягъни ысынап та, әгәр дә инде ниндәйдер бер олы кеше үлһә, уның балалары кала, балалар гына калмай, уның мал товары кала, һәм ошо мал товарын бүлгән вакытта уның балалары үзара талаша, дошманлаша башлай. Аз гына нәмәнән дә асу кабартып, бер-береннән үс алу ниятенә инәләр. Үз якындарына зарар килтерәләр. Буның өчен хатта адвокаттар яллайдар ди. Кызганычка күрә, ысынап та бер тугандар арасында ла ошондай күренештәргә тап булырга туры килә. Һәм инде менә ошо Ризаетдин Фәхреддинов был хадисте килтереп инде менә мусулман кеше ул ошондай әйберләрдән өстен булырга тиеш. Һәм үзенең күркәм холкын башкаларга өлгү итеп күрһәтергә тиеш дигән фикердә. Аллаһу акбар, Аллаһу акбар. Артабан 7-нче хадистә лә ошо әхлак темаһы дәвам ителә. Һәм был хадис озын гына, оның тәрҗемәһендә Ризаетдин Фәхреддинов былайрак итеп яза. Аллаһ Тәгаләнән курк, иттақилләһ дигән сүзләргә килгән вакытта, я ысынап та Аллаһ Тәгаләнең язаһынан курк, Аллаһ Тәгаләнең курк дип тәрҗемә итәбез. Һәм артабан иң кискә генә, бәләкәй генә булган бер изгелекте лә кадерһез һанама. Ягъни һәр бер әйбергә, изгелеккә игътибар менән кара. Һәм уны игътибарһыз калдырма ди. Хатта куюга, инешкә, кызыкка һыу алырга килгән кешегә үзенең бидрәһенән, үзенең күнәгенән һыу һалып бирү дә үзе бер изгелектер. Тәкәббер һәм һавалы булудан һакланды. Ягъни тәкәббер булудан һаклан. Аллаһ Тәгалә тәкәбберлекте һөймәй.
Әгәр дә бер кеше һиндә булмаган берәй гаепте эҙләү менән һине һүкһә, әрләһә, мәсхәрә итһә, һин ул кешелә булган ниндәйҙер берәй гаепте уға ҡарата әйтмә. Ягъни уны яуап итеп һүкмә, уға ҡысҡырма, уны әрләмә, уны мәсхәрә итмә ти. Сөнки был осраҡта, әгәр дә һин өндәшмәй ҡалһаң, һиңә был сауап булып яҙылыр ти. Ә ул кешегә гонаһ яҙылыр ти. Бер кемде лә әрләүсе, һүкеүсе булма тип тамамлана был хадис шәриф. Шуға күрә лә ыснапта беҙ беләбеҙ, әгәр дә инде ниндәйҙер кешеләр менә шул ҡысҡырышыу дигән беҙҙең 6-нсы килтерелгән хадисте дауам итеп, 7-нсе хадистә лә менә ошо мосолман кешенең ул холҡо яғынан сабыр булыуы һәм әлбиттә үҙенең әхлаҡы менән башҡаларҙан өҫтөн булыуы тураһында бәйән ителә. Шуға күрә лә мосолман кеше һәр ваҡыт йылмайып, һәр ваҡыт ошо тәкәбберлектән һаҡланырға тейеш. Аллаһу акбар, Аллаһу акбар. Артабан 8-нсе хадистә түбәндәге пәйғәмбәребеҙҙең һүҙҙәре килтерелә. Иттақил мәхәримә тәкун әғбәдән нас. Аллаһы Тәғәлә тыйған әйберҙәрҙән ҡурҡ, уларҙан тыйыл. Һәм шул ваҡытта һин әғбәдән нас, иң күп һәм Аллаһы Тәғәлә ҡаршыһында иң һөйкөмлө ғибәҙәт ҡылыусы булырһың ти. Артабан варда бимә ҡасамаллаһу ләк тәкун әғнән нас. Һәм Аллаһы Тәғәлә һиңә ҡисым итеп, Аллаһы Тәғәлә һиңә биргән, өлөш итеп биргән малдан риза бул ти. Һәм шул ваҡытта һин иң бай кешеләрҙән булырһың. Ва ахсин илә джарик тәкун муъминан. Һәм үҙеңдән күршеңә ҡарата яҡшы мөғәләмәлә бул. Шул ваҡытта һин иман килтергән, я булмаһа мөъмин булырһың ти. Ва ахибба линнаси ма тухиббу ли нафсик тәкун муслиман. Һәм дә шулай уҡ кешеләрҙе үҙең һөйгән кеүек, үҙеңә ҡарата булған мөхәббәт кеүек кешеләрҙе лә һөй ти. Һәм шул ваҡытта һин мосолман булырһың ти. Һәм хадистың аҙағында وَلَا تُكْثِرِ الضَّاحِكَ فَإِنَّ كَثْرَةَ ضَاحِكَ تَمُوتُ الْقَلْبَ. Һәм күп көлмәгеҙ ти. Көлөүҙәргә, күңел асыуҙарға күп өлөш бүлмәгеҙ ти. Сөнки күп көлөү тураһында һүҙ бар, әлбиттә, ул беҙҙең ҡәлептәрҙе, йөрәктәрҙе үлтерә, йөрәктәрҙе юҡҡа сығара ти. Һәм менә ошо хадис тураһында һөйләшеп киткән ваҡытта, ысынлап та был хадис үҙенең эсенә бик күп кенә әйберҙәр талған. Һәм иң беренсеһе ул әлбиттә иттақил мәхәримә. Аллаһы Тәғәлә тарафынан тыйылған әйберҙән, харамдарҙан тыйыл ти. Ысынлап та харамдарҙан тыйылыу ул шулай уҡ ислам диненең нигеҙенең береһелер. Ислам дине әле тарала башлаған ваҡытта Пәйғәмбәребеҙ саллаллаһу алейхи вассаламға бер бәҙәүи, бедуин тигән мәғәнәлә килеп былай тип әйткәнне. Әгәр дә мин менә шул көнөнә 5 тапҡыр намаҙ уҡыһам, әлбиттә лә иләһә иллаллаһ тигән һүҙҙәрҙе әйтеп уға ышанһам, Рамаҙан айында ураҙа тотһам, хаж ҡылһам, зәкәт түләһәм, я булмаһа менә шул ислам диненең 5 нигеҙе булған барлыҡ әйберҙәрҙе лә үтәһәм, һәм шуға өҫтәп хәләлде хәләл тип тапһам, харамды харам тип тапһам, мин ожмахҡа керәмме тип һораған. Һәм Пәйғәмбәребеҙ саллаллаһу алейхи ва саллям әйткән, ҡала нәғым, эйе тип әйткән. Һәм шуға күрә лә ошо хадис иң билдәле хадистәрҙең береһе булып һанала, ҡала нәғым тип тә ул хадисты атайҙар, Пәйғәмбәребеҙ эйе тип әйтте дип. Һәм Пәйғәмбәребеҙ кем ожмахҡа керә тигән һорауға эйе тип яуап биргән осраҡта бына беҙ ошоно килтерә алабыҙ. Исламдың беҙ быға тиклем инде телгә алған 5 нигеҙен үтәгән кеше иң беренсе лә иләһә иллаллаһ тигән һүҙҙәрҙән башлап, һәм дә шулай уҡ ошо Аллаһы Тәғәлә беҙгә яҙған бөтә 5 ғибәҙәтте лә тулыһынса үтәһә, һәм дә шуға ҡушып, шуға өҫтәп, хәләлде хәләл тип тапһа, я булмаһа рөхсәт ителгәнде танып, уны шулай уҡ ҡуллана икән тормошонда, әммә хәрәмде хәрәм тип табыуы, уның шулай тип уйлауы ғына түгел, ә тормошонда ҡулланылыуы, хәрәмгә яҡын бармауы, унан йыраҡ тороуы тураһында һүҙ бара. Ошондай кеше ожмахҡа керә ти, Пәйғәмбәребеҙ саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә. Һәм шуға күрә лә менә был хадистең башында ла Аллаһы Тәғәлә әйтә, кем дә кем менә ошо тыйылған әйберҙәрҙән һаҡлана, уларҙан ҡурҡа, улар Аллаһы Тәғәлә ҡаршыһында әғбәт. Тимәк, ул иң
монда сифаттың артыклык дәрәҗәһе килтерелә гарәп теле күзлегеннән. Иң хөкемле дип әйтәйек, иң күп гыйбадат кылучы кешегә тең була. Шуңа күрә лә инде менә ошо хәрәмгә кеше якын бармаска тиеш, хәрәмдән кеше куркырга тиеш. Без беләбез, хәрәм ул билдәләнгән, хәләл ул билдәләнгән, шәригатыбыз буенча монда бары ошо сиктәр күрһәтелгән. Һәм дә шулай ук без беләбез, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең бер хадис шәрифенә ярашлы, ул хадис шәрифендә бер кеше һүрәтләнә. Ул юлчы, мусафир кеше. Уның сәстәре тузып беткән. Уның өстендә саң, ул ниндәйдер арыган хәлдә. Ул менә шундай фәкыйрь хәлендә, ул менә шундай мохтаҗ хәлендә. Һәм шул үзенең кулдарын күккә күтәреп, я Рабб дип Аллаһ Тәгаләгә дуга кыла, Аллаһ Тәгаләгә мөрәҗәгать итә. Уйлап карасак, менә ошо фәкыйрь кешене, ошондай мохтаҗ кешенең дугалары без белүебезчә җавапсыз калмай. Аллаһ Тәгалә ундай кешеләргә җавап бирә. Әмма был хадистә Пәйгамбәрбез әйтә, ошо кеше ничек кенә дуга кылса да, Аллаһ Тәгалә уга җавап бирмәй. Ни өчен? Чөнки уның ашаганы хәрәм, уның киенгәне хәрәм, ул хәрәмдә туып үскән. Менә шуңа күрә лә, әгәр дә кешенең тормышы хәрәмдән тора икән, ул кешегә Аллаһ Тәгалә дугаларына җавап бирмәй. Шуңа күрә лә ни өчен менә хәрәмдән һакланырга кирәк? Хәрәм бик куркыныч әйбер. Без беләбез, шулай ук мәсәлән, хәрәм эскән кешенең 40 көн буена намазлары кабул булмай дигән сүзләр бар. Дөресрәге, ул намазларда укырга тиеш була, әмма уның тулы әҗр савабын ул уга лаеклы булмай. Менә шуның кебек хәрәм турасында безнең ислам динендә искитмәле бик күп хадислар бар. Шуңа күрә лә хәрәм ул бик куркыныч әйбер, унан бик ярак булырга тиеш. Хәрәм ул ни бар адык-түлек кенә түгел, хәләл дигән тамгаһы булмаган адык-түлек кенә түгел, я булмаган суска ите генә түгел. Хәләл ул күпкә киңрәк әйбер. Ул безнең кигән киемдәребез, безнең шулай ук яшәгән бөтен мәгыйшәтебез, тормышыбыз, ул шулай хәрәм булу ихтимал. Шуңа күрә лә һәрбер әйбердә уйлаган вакытта, нимәнелер алган вакытта, нимәнелер биргән вакытта, без һәр вакыт уйларга тиешбез. Бұл хәрәм була күрмәһен дип. Чөнки хәрәм ул бик нык куркыныч. Менә кемдә кем шул хәрәмдән куркып, хәрәмдән һаклана икән, димәк, бұл осракта без күрәбез, ул Аллаһ Тәгалә каршыһында иң күркәм гыйбадат кылучыларның береһе. Борынгы галимдарыбыз шул тиклем хәрәмдән улар курккандар, хатта Абу Ханифа турасында шундай безнең мәзһәбебезгә нигез салучы галимыбыз Абу Ханифа турасында шундай риваят һөйләйдәр. Уның ышанычлы риваят булуы турасында әлбиттә әйтә алмайбыз, әмма фәһем ягынан әлбиттә ул бик нык мөһим. Менә ошо Абу Ханифа яшәгән калала һарыктарны урлагандар. Һәм ошоны белеп калган Абу Ханифа ошо урланган һарыктың, я булмаһа ул хәрәм була бит урлангас. Менә шуның итен ашап куймайым дип, нисәләр ел дәвамында кайһы бер галимдар әйтә инде, һарыктың яшәү уртаса гомерен алып булһа кирәк инде, ул шул ел дәвамында һарык итен бөтенләй ашамаган диләр. Ягъни хатта ки уны һатып алып ашаһа ла белмәенсә, бәлки ул хәрәм дә булмас иде. Әмма менә галимдарыбызның ничек итеп хәрәмгә карата булган мөнәсәбәте турасында был риваятта һүз алып барыла. Шуңа күрә лә без дә һәр вакыт менә ошо хәләлме, хәрәмме дигән һорау һәр вакыт безнең башыбызда булһа ине. Артабан менә дәвам итә, Аллаһ Тәгалә кысым итеп, я булмаһа бүлеп биргән, өлеш биргән әйбердән риза бул ди. Һәм шул вакытта һин иң бай кеше булырһың ди. Ысынлап та еш кына без һәрбер әйбергә карата ниндәйдер шөкер итү кызганычка күрә без күрмәйбез. Димәк, Аллаһ Тәгалә безгә нимәлер биргән икән, күпме ул, әҙме, без ошоға риза булырга тиешбез, иң беренсеһе. Һәм шуңа күрә лә Аллаһ Тәгаләгә шөкер итергә тиешбез. Менә гарәп телендә шөкер итү һәм кафир булу дигән һүҙҙәр, улар ниндәйҙер кимәлдә бер-береһенә антоним булып торалар. Шуңа күрә лә Аллаһ Тәгаләгә шөкер итә белеү, менә ул безнең иманлы булуыбыҙ тураһында һүҙ бара. Шуңа күрә лә инде менә безнең халҡыбыҙҙа ла Аллаға шөкөр дип һәр ваҡыт һөйләйбеҙ. Шуңа күрә лә инде менә ошо һүҙҙәребеҙ ҙә безнең күңелдәребеҙҙә лә һәр ваҡыт булып, һәр бер булған әйбергә, һәр бер тын алышыбыҙға, эйгән ризығыбыҙға, йәшәгән йорттарыбыҙға, ғаиләләребеҙгә, һәммәһенә лә без шөкөр итергә тейешбеҙ. Сөнки быны ҡасам Аллаһ, Аллаһ Тәгалә безгә бүлеп биргән үҙенең ниғмәттәренән. Шуға күрә лә инде менә без
ошо әйбергә Аллаһ Тәгаләгә шөкранлар кылһак ине киләсәктә иншаллаһ һәр вакыт. Шул вакытта без агна нас иң бай кешеләрдән булырбыз иншаллаһ. Артабан пайгамбарыбыз бу хадисендә дәвам итә: "Ва ахсин иля джарик такун муъминан". Һәм джар дигән һүз ул күрше. Күршелек буенча ислам галимдары төрле фикерләр әйткәннәр. Кемдер әйтә, менә һинең уң ягыңда яшәгән кеше, һул ягыңда яшәгән кеше, кемдер әйтә һинең юл аша яшәгән кеше, кемдер әйтә, бу уң яктан алып тагыла берничә өй. Хатта ислам галимдары араһыннан кайһы берәүләр әйткәннәр ине, күрше ул һинең эргәңдә генә яшәгән түгел, ә тагыла кемдер әйткән унда нисәлер өй, йорт дибендә. Шуңа күрә лә һинең тирәлә якын яшәгән кешеләр улар күрше. Һәм менә ошо күршегә карата әлбиттә ислам динендә шулай ук зур игътибар бүленә. Һәм пайгамбарыбызның бу күршелек тураһында, күрше менән мөгаләмә карашта булу тураһында бик күп хадисләре бар. Һәм менә бу хадистә әйтелә, әгәр дә ахсин дигән һүз ул хасан һүзеннән, яхшылык һүзеннән. Әгәр дә һин яхшы мөгаләмәлә булһаң, үз күршең менән бу вакытта һин мөмин булырһың ди. Игътибар итәйек, менә безнең муслим дигән һүз бар һәм мөмин дигән һүз бар. Уларның айырмаһына килгән вакытта мөмин дигән һүз ул әманә дигән кылымдан барлыкка килә, я булмаһа ышану. Шуңа күрә лә мөмин ул ышанган кеше, иман килтергән кеше дип тәрҗемә итә алабыз. Шуңа күрә лә мөмин дигән һүз ул хаттаки муслим дигән һүзгә караганда югарырак та тора. Чөнки иман менән бәйле. Шул сәбәпле менә бу хадистә лә тап ошо мөмин һүзенең ошо күршелек менән килүендә лә зур бер гыйбрат бардыр ул, зур бер фәһем бардыр ул безгә, һәммәбезгә. Без беләбез, пайгамбарыбыз саллаллаһу алейхи ва сәлләм дә бер хадисендә әйткән ине, Җәбраил фәрештә мине шул тиклем күршегә карата, күрше кешегә карата мөгаләмә карашта булырга өндәне, хатта мин уйлагайным, улар безнең мираҫыбызга дәгъва итүселәрдән дә булыр дип. Без беләбез, кешенең мираҫына дәгъва итүсе кеше ул, уның иң якындары, балалары. Менә шуңа күрә лә пайгамбарыбызның шундайрак һүзләре бар. Ягъни Җәбраил фәрештә пайгамбарыбызга һәм шул исәптән безнең мусулман уммәтенә ничек итеп менә күршеләргә карата мөгаләмә матур, яхшы карашта булырга әйткән ине. Һәм уларның кем генә булуына карамастан, мусулман кешеме, мусулман түгел кешеме, яхшы кешеме, бәлки сак кына зыянлы кеше булһын, без барыбер ул күршеләребезгә карата яхшы карашта булырга тиешбез. Авырган вакытта барып хәлдәрен белергә, ярдәм кирәккән вакытта ярдәм итәргә, бурыска биреп торырга кирәккән вакытта уларга бурыска биреп торырга, менә шундай күркәм мөгаләмәлә күршеләребез менән яшәргә тиешбездер. Шулай ук бу турала әлбиттә без әйтеп китүебезсә бик күп хадис шәрифтәр бар. Буның турала Ризаетдин Фәхретдинов булай дип әйтеп китә: "Күрше үзенә кәрәк яхшы вә кәрәк усал булһын, уга каршы халкын карау, я булмаһа яхшы мөгаләмәле булу, күрше хакы бар дип уның яманлык күрһәтүләреннән күз йому әлбиттә мөминлектер." Менә шуңа күрә лә Ризаетдин Фәхретдинов та ошо мөмин дигән һүзне куллана. Димәк, кайһы бер сакта ниндәйдер насарлыктары булһа ла, без беләбез, пайгамбарыбызның күршеләре төрле булган, шундай осрактарда булган. Шуңа күрә лә инде без уларның ниндәйдер насарлыктарына мөмкин тиклем күз йомып, уларга карата тик күркәм карашта гына булһак ине. Һәм шул вакытта без мөмин булырбыз. Менә шуңа күрә лә әлбиттә бу безнең бик зур һүзләр, мөмин булу. Артабан бу хадистә дәвам ителә: "Ва ахиббан нас лин-наси", һәм кешеләргә карата булган мөхәббәт, кешеләрне ярату үзеңә караткан, үзеңне яраткан кебек булыр ди, линәфсика. Әгәр дә һин үзеңне яраткан кебек башка кешеләрне яратһаң, башка мусулмандарды, башка мусулман кардәшләреңне, бу осракта һин такуну муслиман, бу вакытта һин мусулман булырсың ди. Ысынлап та кеше һәр вакыт үз-үзен ярата. Ондай бер кеше лә юктыр, үз-үзенә карата ихтирамы булмаган, мөхәббәте булмаган. Һәм шуңа күрә лә менә ошо үзен яраткан кебек башка үзенең кардәшләрен дә яратырга тиеш. Менә ничек итеп ислам дине бездә зур шунда искитмәле альтруизм дип әйтәйек, башка кешегә карата булган кешеләр тураһында, уларга ярдәм итү тураһында менә шундай фикер йөртелә бу хадистә. Һәм артабан хадис шундай һүзләр менән тәмамлана. Без уларда инде әйтеп киттек, күп көлү ул безнең калбтәребезне, йөрәкләребезне үлтерә дип. Һәм ысынлап та тормыш ул әлбиттә бу мәгъишәттең күңелле мәлдәре лә бар, уның кайгылы мәлдәре лә бар.
Әмма без бер әйбердә онтырга тиеш түгелбез. Барыбызның да кайтыр урыны ул да булһа Аллаһ Тәгаләгә. Инна лиллаһи ва инна илайһи раҗигун дип әйтәбез. Ысынында без Аллаһ Тәгаләнеке һәм Аллаһ Тәгаләгә генә кайтабыз. Һәм шуңа күрә лә инде әгәр дә ниндәйдер сәбәпләр менән кеше бу тормышты ахырын, ахиратты, үлемде онытып китмәһен өсөн, менә ошо хадис тураһында һүз бара. Күп көлөргә, күп уен, күп кәеф, сафа ҡорыу, ул ҡәлептәрҙе үлтерәләр дип. Шуға күрә лә инде кеше ваҡыты менән уйлап алырға тейеш. Һәм был тормош мәңге түгел. Ҡасандыр беҙ ҡайтабыҙ Аллаһ Тәғәләгә, артабан беҙҙе ике әйбер көтә. Йә йәннәт, йә тамуҡ. Бына ошо тамуҡ тураһында уйлаған ваҡытта, әлбиттә, беҙҙең күңелдәребеҙҙә көлөү тигән әйбер булмаһа кәрәк инде. Шуға күрә лә инде йыш ҡына беҙ үлемде иҫкә төшөрәйек. Был турала Ҡөрьән Кәримдә лә әйтелә. Үлемде йыш ҡына иҫегеҙгә төшөрөгөҙ. Бына ошо кәйеф сараларҙы юҡҡа сығарыусы үлемде иҫегеҙгә төшөрөгөҙ тип беҙҙе Аллаһ Тәғәлә киҫәтә. Шуға күрә лә ваҡыты менән беҙ үлемде иҫкә төшөрөргә тейешбеҙ. Әгәр ҙә инде үлемде иҫкә төшөрәбеҙ икән, унда көлөүҙәр, йә булмаһа күңел асыуҙар юҡ. Шуға күрә лә кешенең тормошо әлбиттә күңелле моменттарҙан, мәлдәрҙән дә тора. Әммә шуның менән бер рәттән, әлбиттә, беҙҙең менә ошо беҙҙең ҡәлептәребеҙҙе юҡҡа сығара торған әйбергә ҡарата бик һаҡ булһаҡ ине. Аллаһу акбар, Аллаһу акбар. Артабан 9-нчы хадистә былай тип әйтелә. Иттақуллаһ вағдилу фи әуләдикум. Аллаһ Тәғәләнән ҡурҡығыҙ һәм балаларығыҙ араһында ғәҙеллек булдырығыҙ. Быны Риза Фәхретдинов былай тип тәржемә иткән. Аллаһ Тәғәләнән ҡурҡығыҙ һәм балаларығыҙ хаҡында ғәҙеләт, йә булма ғәҙеллек ҡылығыҙ тигән. Бына бында инде күп ғалимдарҙың фекере буйынса был хадис күп осраҡта мираҫ малын бүлеү менән бәйле. Ысынлап та беҙ беләбеҙ, йыш ҡына ҡайһы бер саҡта ҡайһы бер ата-әсәләр үҙенең балаларына ҡарата төрлө ҡарашта булыуы ихтимал. Әммә менә был хадис бөтә булған балаларға ла ғәҙел ҡарарға саҡыра. Һәм менә мираҫ ваҡытында, мираҫ мәсьәләһенә туҡтап киткән ваҡытта, ул шулай уҡ ислам дине ҙур бер өлкә булып тора. Беҙҙә менә шулай килеп сыға. Ата-әсәһе үҙенең барлыҡ донъяһын, мал-мөлкәтен әлеге ваҡытта беҙҙең закондарға ярашлы тип әйтәйек, ул илдә булған берәй балаһына яҙҙыра ла ҡалдыра. Башҡа балалары уның тураһында белмәй ҡалыуы ла ихтимал. Һәм аҙаҡтан ваҡыты еткәс, менә ошо билдәле булғас, туғандар араһында низах китә, бер-береһен күрә алмау, туғандар араһында дошманлыҡ барлыҡҡа килә. Һәм төп сәбәбе нигеҙҙә менә ошо ата-әсәнең бөтә балаларға ҡарата ла ғәҙел ҡарамауында килеп сығыу ихтимал. Ғөмүмән беҙҙә йыш ҡына ҡабул ителгән имеш тә донъя малы, мираҫ тип әйтәйек инде, ата-әсәнең малы бәләкәй балаға ҡала, ир балаға ҡала һәм башҡаларына. Әммә беҙҙең динебеҙҙә, ислам динендә тәүгеләрҙән булып, ул менә шул мираҫ мәсьәләһе хәл ителгән һәм был Ҡөрьән Кәримдә килгән. Һәм шуға күрә лә мираҫ мәсьәләһен бүлеү ислам динендә асыҡ, ислам динендә барыһы ла ғәҙел. Шул сәбәпле менә беҙ беләбеҙ, әгәр дә инде ниндәйҙер берәй кеше вафат була икән, уның балалары ҡала икән, ошо мираҫ малы уның балалары араһында тигеҙ итеп бүленә. Һәм бында инде әлбиттә уның ҡыҙҙары, малайҙары, йә булмаһа башҡа туғандары булыуы күҙ уңында тотола. Һәм был мәсьәлә мираҫ тигән айырым ҙур бер тема булып тора һәм унда был хәл ителә. Шуға күрә лә инде был осраҡта мираҫ мәсьәләһен бүлеүҙә кеше ошо ислам шәриғәт нигеҙҙәренә мөрәжәғәт итергә тейеш. Шул осраҡта менә ошондай низахтар булмаҫ ине. Шуға күрә лә инде менә был хәдисте күберәк ғалимдар әйтәләр ошо мираҫ менән бәйле тип. Беҙ әйтәбеҙ инде менә ошо мираҫ буйынса ысынлап та ул ғәҙел бүленергә тейеш. Улар барыһы ла Ҡөрьәндә тәфсир ителгән. Шуға күрә лә мираҫ мәсьәләһе ислам динендә ул иң ғәҙелдәрҙең береһе. Һәм шулай уҡ ҡыҙғанысҡа күрә тип әйтергә кәрәк, беҙҙең халҡыбыҙҙа онотола барған әйберҙәрҙең береһе заманында ул бик
мөһим әйбер булган, мирас буенча айрым галимдар булган һәм кайсы бер галимдардың әйтүе буенча, мирас буенча берәй галимдың ниндидер бер өлкәлә булуы ул безнең фарыз булып тора. Фарз кифая. Я булма ошо халык өчен дөйем фарыз. Без беләбез, фарызды Абу Ханифа мәзһәбендә ике әйбергә бүләбез. Димәк, ул фарз гайн, димәк, бер кешегә карата булган фарыз, мәсәлән, намаз укыды, ул миңа карата булган фарызым. Әгәр дә мин аны үтәмәһәм, уның өчен башка кеше мөселман җәмгыяте гаепле түгел. Әгәр дә мин аны белә торам икән, миңа уны өйрәттеләр икән һәм башкалары. Әгәр дә инде бар шундай әйберләр бөтә мөселман өммәтенә ул безнең фарыз булып тора һәм әгәр дә инде уны бер кеше генә үтәп куйһа, был яуаплык бөтәһенең өстенән төшә. Әгәр дә инде береһе лә үтәмәһә, шуны белә торып, ошо гөнаһы дип әйтәйек, уның яуаплылыгы барыһына ла төшә. Мәсәлән, яназа мәсьәләһенә килгән вакытта мөселман кеше үлеп тә, уны ошо мөмин мөселмандар белеп тә, шариғат буенча уны дәфен итеп куймаһалар, уның гөнаһы ошо бөтә булган кешеләргә, кемдер уны белгәндәр, әмма тырышлык күрһәтмәгәндәр, гөнаһы төшү ихтимал. Шуның күк, кайсы бер галимдар хатта әйткәндәр, мирас буенча белемле кешенең булуы ул фарз кифая булып тора. Ягъни ниндәйдер бер өммәттә, мәсәлән, республикала булһын, ниндәйдер бер мәхәлләлә булһын, ниндәйдер бер районда булһын, ошо мирас мәсьәләһен белгән бер галим булырга тиеш. Чөнки ошондай мәсьәләләр көндә сыгып тора. Һәм ошоны хәл итер өчен без беләбез, заманында билдәле батырша, ул шулай ук без әйтәбез, имам кешеләр булып торган, ошо мирас мәсьәләһе белән шөгыльләнгәне турында ла билдәле. Һәм шулай ук ул райондар буйлап, ул усырда авылдар буйлап дип әйтәбез инде, ошо мирас мәсьәләһен дә хәл итеп, ошо мирас мәсьәләһендә халыкка ярдәм итеп йөрүе турында билдәле. Шуңа күрә лә мирас мәсьәләһе ул зур мәсьәлә һәм иң уның нигездә менә ошо балаларга карата, бөтә балаларга карата булган гаделлек тора. Әлеге безнең Ризаэддин Фәхретдиновтың китабында килтерелгән хадистә әйтелгәнчә. Аллаһу акбар, Аллаһу акбар. Артабан 10-нчы хадис итеп түбәндәге хадис килтерелә. Иттақун нара валау бишиққи тамратин фаман лам яджид фабикалиматин тайиба. Бына бу хадискә килгән вакытта ул безнең Бухари һәм шулай ук Муслим хадис йыйынтыкларында килтерелә, ягъни бу хадистән ысынлапта ышанычлы икәне турында һүз бара. Бу хадистең мәгънәһе түбәндәгенән гыйбрәт. Аллаһ Тәгаләнең язаһынан, ягъни нар дигән һүз бу вакытта тамуктан ти. Куркыгыз, дөресрәге бу соракта хакланыгыз. Нисек, ниндәй юл менән? Ярты хөрмә ул финик, ярты хөрмәне садака итеп булһа ла ти. Ярты хөрмәне садака итеп биреп булһа ла, тамуктың утынан хакланыгыз ти. Тамуктың утынан куркыгыз, Аллаһ Тәгаләнең язаһынан куркыгыз ди Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям. Әгәр дә инде фәин лам таҗид, әгәр дә һәдәне таба алмаһагыз, фәкыйр булу сәбәпле һәм башка төрле сәбәпле уны таба алмаһагыз, бұл осырақта бикалиматин тайиба. Я бұл күркәм йылы һүз менән булһа ла ти. Димәк, тамуктың утынан менә шулай йылы һүз менән булһа ла котылыгы ти. Һәм менә бұл хадискә килгән вакытта ысынлап та без әйтеп китәбез, мөселман җәмгыяте ул зур бер тән өлеше булып тора. Бер-беренә һәр вакыт ярдәм итәргә тиештәр. Һәм менә ошо ярдәм ислам динендә төрле юлдар менән күрһәтелә. Һәм менә без белүебезчә бар мөселмандар да Мәккә калаһында урнашкан Кәгъбәгә карап бер юнәлештә намаз укыйлар. Менә мөселмандарды берләштергән әйберләрнең иң нигезендә торган әйбер. Артабан һәр бере ла илаһа иллаллаһ дигән һүзләрне күңелендә һаклай. Барыбыз да Куръанды гарәп телендә һәр бер һүзен, һәр бер хәрәкәтен дә бер үк төрле итеп укыйбыз. Менә ошо әйбер мөселмандарны берләштерә. Һәм шул исәптән
Менә мөселмандар һәр вакыт бердән булып бер-беренә ярдәм итәргә тиештәр. Һәм был турында инде менә ошо хадистә Пайгамбарыбыз саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең ошо әйткән хадисенә ярашлы ла, димәк, һәр бер кеше садака биреп, бер-беренә мохтаҗларга ярдәм итәргә тиеш. Һәм менә был осракта ул үзенең кардәшләренә, башка кешеләргә ярдәм итеп кенә калмай, ә иң мөһиме үзенең янен, үзен ошо тамук отынан һаклай. Шуңа күрә лә инде без беләбез, менә садака ул кешене ошо тамук утынан һаклаучы әйбер булып тора. Һәм менә без ошо хадистән тагы ла бер әйберде күрәбез. Садака ул тик аксалата булмаһа материал әйбер менән генә биргән садака түгел, ә кайһы бер вакытта кешенең мөмкинлеге булмаган осракта ул йылы һүз дә булуы ихтимал. Кәлимә тайба, яхшы һүз, йылы һүз һәм башкалары. Һәм шуңа күрә лә инде менә бында Ризаетдин Фәхретдинов былай дип яза: Мәдинә ҡалаһында хөрмә күп булганлыҡтан Рәсулуллаһ хәҙрәттәре ярты хөрмә дип һөйләй. Әммә маҡсаты аҙ ғына нәмә булһа ла садаҡа ҡылығыҙ. Димәк, ярты хөрмә тигәне ысынлап та бында мотлаҡ рәүештә кеше хөрмәне финикты эҙләп йөрөргә тейеш түгел. Әгәр ҙә беҙ Башҡортостанда йәшәйбеҙ икән, Башҡортостанда хөрмә үҫмәй икән, кеше ҡайҙалыр шундай ауылда йәшәй һәм унда хөрмә һатмайҙар икән, садаҡа бирәйем тип ул ошо хәдисте уҡып, ысынлап та Ризаетдин Фәхретдинов әйтмешләй, ул уны эҙләп йөрөргә тейеш түгел. Ул йә бәләкәй генә булһа ла, бәләкәй генә өлөш булһа ла, ошо садаҡа итеп бирергә тейеш дигән аңлата. Шуға күрә лә инде мында ярты хөрмә тигәне уның ҙур булмаған күләм икәнен күрһәтә. Шуға күрә лә садаҡа ул беҙ әйтәбеҙ инде кеше тарафынан һәр ваҡыт бирелергә тейеш. Кеше һәр ваҡыт садаҡа бирергә тейеш. Әммә был осраҡта ҡайһы бер кешеләр яңылыш аңлайҙар, мотлаҡ рәүештә ул аҡсылата ғына, йә булмаһа әйберләтә генә бирелә тип. Юҡ. Садаҡа ул менә шул беҙ белеүебеҙсә кешегә ҡарата яҡты һүҙ. Әгәр ҙә кешегә атына ултырып китеү өсөн ярҙам иткәндә, йә булмаһа башҡа төрлө ҡайҙалыр берәй юлда сыҡҡан ваҡытта, юл аша сыҡҡан ваҡытта ярҙам итәбеҙ икән, әгәр дә дөрөҫ ниәт менән эшләһәк, былар барыһы ла Аллаһы Тәғәлә ҡаршыһында булған садаҡа. Менә шуға күрә лә садаҡа тигән һүҙ ошонан ғибрәт. Аллаһу акбар, Аллаһу акбар. Киләһе 11-нсе хәдистә былай тип әйтелә: Әхәббәл әғмәли илаллаһи әдвәмуһа вә ин ҡалла. Аллаһы Тәғәлә ҡаршыһында булған иң яҡшы, иң һөйөклө эштәр ти ул дауамлы булғаны әҙ булһа ла, әммә дауамлы булған эштәрҙер ти. Һәм Ризаетдин Фәхретдинов уны былай тип тәржемә иткән: Ғәмәлдәрҙең Аллаһы Тәғәләгә һөйөклөһө аҙ булһа ла дауамлы булғанылыр. Ысынлап та беҙ беләбеҙ, ҡайһы бер эштәрҙең дауамлы булыуы күләмле булыуына ҡарағанда күпкә хәйерлерәк була. Шуға күрә лә инде Пайғамбарыбыҙ саллаллаһу алейхи ва сәлләм менә беҙгә ошо әйберҙе өйрәткән. Әлеге ваҡытта төрлө беҙҙең психологтар булһын, ниндәйҙер коуч, тренерҙар булһын, кешеләрҙең психологияһы менән шөғөлләнеүсе кешеләр булһын, беҙгә ошо әйберҙе барыһы ла еткерергә тырыша. Көндә кеше бер эшен бүлеп, бер йылда эшләнә торған эшен бүлергә тейеш, уны планлаштырырға тейеш, һәм уны ошо көндә уның бер өлөшөн эшләргә тейеш, һәм һөҙөмтәлә ул йыйылып менә шундай бер һөҙөмтә килеп сыға дип әйтәләр. Әммә Пайғамбарыбыҙ саллаллаһу алейхи ва сәлләм уны беҙгә бик күп быуаттар элек үк әйтеп ҡалдырған. Һәм ысынлап та ул ғибәҙәт булһын, йә булмаһа башҡа эш булһын, ысынлап та кешенең эше дауамлы булһа, менә шул осраҡта уның нәтижәһе йә булмаһа һөҙөмтәһе булыр тигән ышаныстабыҙ. Аллаһу акбар, Аллаһу акбар. Артабан Ризаетдин Фәхретдинов үҙенең 12-нсе хәдисе итеп түбәндәге хәдисте алған. Әхәббул әғмәли илаллаһи ғазза ва джалла әл-хуббу филләһи вәл-буғду филләһи. Демәк, был хәдисте тәржемә иткән ваҡытта беҙ ошолайыраҡ аңлайбыҙ. Шулай уҡ Аллаһы Тәғәлә ҡаршыһында күркәм эштәрҙең береһе булып, ул да булһа хуб, ул һөйөү, мөхәббәт, ошо тамырҙан алынған. Демәк, Аллаһы Тәғәлә ризалығы өсөн, Аллаһы Тәғәлә ризалығы өсөн булған һөйөү, һәм дә шулай уҡ был осраҡта буғд тигән һүҙ, ул киреһенсә
һөйеүгә карата булган антоним һүҙ, я булмаһа нәфрәт дип тә тәрҗемә итәргә була, дошманлык дип тә тәрҗемә итәргә була. Ягъни был хадискә ярашлы Ризаетдин Фәхретдинов түбәндәге тәрҗемә шәрхте биргән. Әгәр дә инде Аллаһы бер төрле дошманлык сәламәт булып, һәм дә яңғыҙ Аллаһы Тәғәлә ризалығы өсөн бер кеше дуҫ йә булмаһа дошман күрмәк Аллаһы Тәғәлә хәҙрәтенә иң һөйөклө ғәмәлләрҙәндер. Бына был беҙҙең иҫке төрки телдә яҙылған, шуға күрә лә хәҙерге телебеҙгә тәржемә иткән ваҡытта был хәдистең мәғәнәһе түбәндәгенән ғибәрәт. Тимәк, һөйгән ваҡытта Аллаһы Тәғәләнең ризалығы өсөн һөйөү, тимәк, кеше үҙенең шәхси мәнфәғәтенән сығып, үҙенең шәхси күҙлегенән сығып түгел, һәм дә шулай уҡ менә был киреһенсә, ул нәфрәт тә шулай уҡ Аллаһы Тәғәләнең шул шәриғәтенән Аллаһы Тәғәләнең ризалығы өсөн булырға тейеш. Тимәк, кешенең яратыуы, кешенең һөйөүе Аллаһы Тәғәләнең ризалығы өсөн тигән мәғәнәлә бара. Һәм менә бында инде Ризаетдин Фәхретдинов миҫалдар килтереп киткән, халыҡтар өсөн файҙалы булған ғалимдарҙы, изге бәндәләрҙе һәм дә мәктәп һәм мәҙрәсәләргә, ғөмүмән ғилем юлына матди яҡтан ярҙам итеп тороусы кешеләрҙе менә шул дуҫ күреү, ул кешеләр һиңә бәлким шәхсән ниндәйҙер сәбәптәр менән оҡшап китмәһәләр дә, шәхсән улар һиңә таныш булмаһалар да, әммә шул кешеләрҙе һөйөү, ысынлап та был Аллаһы Тәғәләнең ризалығы өсөн һөйөү була. Сөнки улар Аллаһы Тәғәләнең юлында сарыф итәләр, Аллаһы Тәғәлә ҡушҡан изге ғәмәлдәр башҡаралар. Һәм дә шулай уҡ киреһенсә, ниндәйҙер кеше һиңә бик тә күркәм, яҡын, дуҫ һымаҡ булып күренеп тә, әммә был кеше Аллаһы Тәғәлә ҡушҡан эштәргә ҡаршы эшләһә, йә булмаһа динебеҙгә ниндәйҙер дошманлыҡ ҡылһа, менә был кешене ниндәйҙер кимәлдә эстән уға ҡарата нәфрәт тойоу, ул шулай уҡ менә ошо хәдискә ярашлы була. Шуға күрә лә бында инде мөхәббәт тә, шул иҫәптән нәфрәт тә, улар Аллаһы Тәғәләнең ошо Аллаһы Тәғәләнең ризалығы өсөн булырға тейеш. Аллаһу акбар, Аллаһу акбар. Артабан 13-нче хәдискә килгәндә, ул беҙҙең түбәндәгесә яңғырай. Әхбиб хәбибәкә һәүнән, мә ғаса ән йәкүнә бәғидәкә йәүмән мә вә әбғид бәғидәкә һәүнән, мә ғаса ән йәкүнә хәбибәкә йәүмән мә. Яғни, быны тәржемә ҡылған ваҡытта Ризаетдин Фәхретдинов түбәндәге һүҙҙе әйтеп китә. Һүн һүҙе төрлө мәғәнәләрҙә булғанлыҡтан был урында хаҡлыҡ һүҙе менән тәржемә ҡылынды, ти. Тимәк, менә бында инде бер үк һүҙҙе төрлөсә ысынлап тәржемә итергә була, әммә Ризаетдин Фәхретдинов хаҡлыҡ тигән һүҙҙе алған. Һәм түбәндәге тәржемәне ул тәҡдим итә. Дуҫыңды, һөйөүеңде хаҡлыҡ ысулына бина ит. Яғни, хаҡлыҡ менән һөй. Бәлки бер көн ул һиңә дошман булыр. Дошманыңды дошман күреүҙе лә хаҡлыҡ ысулында бина ҡыл. Сөнки бәлки бер көн ул һиңә дуҫ булыр, ти. Яғни, ысынлап та был хәдистән беҙ күреүебеҙсә, тимәк, ниндәйҙер уртаса һөйөү булырға тейеш кешелә. Сөнки уның дуҫы бер көн уға дошманға әйләнеү ихтимал, йә булмаһа киреһенсә, ул дуҫ дошман тип һанаған кеше бер көн уға дуҫ булыуы бар. Шуға күрә лә инде менә был осраҡта ниндәйҙер артыҡ ошо дуҫлыҡтың да ниндәйҙер бер урталыҡта булыуы тураһында һүҙ бара был хәдистә. Аллаһу акбар, Аллаһу акбар. 14-нче хәдискә килгән ваҡытта был хәдис маҡтау, кемделер кешеләр араһында маҡтау тураһында һүҙ бара. Һәм был хәдис түбәндәгесә итеп бирелгән. Уның бер нисә варианты бар. Шулай уҡ Ризаетдин Фәхретдинов уның 2 вариантын биргән. Беҙ инде имам Мөслим йыйынтығында килтерелгән вариантын уҡып китәйек. Улар артыҡ береһе менән айырылмай, имам Мөслимдә инде ул тулыһынсараҡ килтерелә. Һәм унда әйтелә: «Иҙа раәйтум әл-мәддәхина фәхθу фи уҗухихим ат-тураб». Тимәк, әгәр ҙә һеҙ маҡтаусыны, был осраҡта инде күп итеп маҡтаусыны, кемделер, нимәнелер маҡтаусыны күрһәгеҙ, был осраҡта ти, уның битенә тупраҡ һибегеҙ, ти. Һәм менә был осраҡта, ысынлап та, Ризаетдин Фәхретдинов тәржемә иткән ваҡытта
арттыру менән мактау дигән мактау кылусы дип тәрҗемә иткән. Ысынлап та менә бында ябай гына әйтеп мактау түгел, ә инде арттырып, саманан тыш мактау тураһында һүз бара. Шундай кешеләрнең йөзенә тупрак һибәгәтәй. Ягъни тупрак һибәү дигәндә Ризаетдин Фәхретдинов түбәндәге аңлата, бер нимәлә бирмәүдән яки бер аз нәмә генә биреп булһа ла телләрен киҫеү һәм ауыҙҙарын яптырыуҙан киңәйәлер ти. Ягъни киңәйә итеп әйткән ваҡытта был осраҡта ул кешеләрҙең ауыҙын ябырға кәрәк, тупраҡ һибеү тураһында һүҙ барғанда. Һәм ысынлап та беҙ беләбеҙ, маҡтау, арттырып маҡтау кеше алдында уның ислам динендә үҙенең бар тәртибе. Беренсенән, арттырып маҡтау әлбиттә ул яраған эш түгел. Ни өсөн? Сөнки ниндәй генә кеше булһа ла, ул был тормошта бер ҡасан да үҙе уға ирешмәгән. Уға быны булһын байлыҡ, булһын башҡа күркәм уның сифаты Аллаһ Тәғәлә үҙе биргән. Шуға күрә лә арттырып маҡтауҙы, менә беҙ ошо хәдистә күрәбеҙ, хатта ундай кешеләрҙе, арттырып маҡтаған кешеләрҙе уның йөҙҙәренә менә шул тупраҡ ташларға ҡушҡан Пәйғәмбәребеҙ саллаллаһу алейхи ва саллям. Ягъни уларҙың ауыҙын ябырға ҡушҡан. Һәм инде ысынлап та беҙ тормошта шундайҙы күрәбеҙ, кемделер маҡтайбыҙ һәм башҡалары. Хатта ки ысынлап та беҙ һәм Ризаетдин Фәхретдинов бында шулай туҡтап әйтеп китә. Ғөмүмән алып әйткәндә, маҡтау кемделер? Ул беҙҙең ислам динендә тыйылмаған. Һәм ул ҡайһы бер миҫалдарҙы ла килтереп китә. Ғөмүмән мәдих, я булмаһа маҡтау ислам динендә ҡабул ителгән. Әммә мәдих итеү һәм мәдихкә риза булып тороуҙың насар булыуы ошбо мәддәләргә махсустыр. Я булмаһа кемдер маҡтаған ваҡытта һәм маҡталған кеше ошоға риза булып торһа, түбәндәге осраҡтарҙы ҡарап китәбеҙ. Насар булған осраҡтары. Беренсеһе, бер фасыҡ кешене, аҙғын кешене, тимәк, гонаһлы кешене шатландырыу ләзем ителһә. Тимәк, ниндәйҙер бер кеше гонаһлы булған, фасиҡ булған, тимәк, насар ҡылыҡтары менән мәшһүр булған кешене маҡтай. Менә был беҙҙең дини күҙлектән насар маҡтау булып һанала. Икенсеһе, мәдих итеү, ягъни маҡтау ваҡиғаны бәйән түгел, бәлки рия вә алыуҙан ғибрәт булһа. Рия тигән һүҙ, тимәк, ул беҙҙең ике йөҙлөлөк, тимәк, кеше алдында үҙен күрһәтергә тырышыу. Әгәр дә инде маҡтаған ваҡытта ул уның төп маҡсаты менә ниндәйҙер берәй ваҡиғаны күрһәтеү түгел, я булмаһа өлгө күрһәтеү түгел, ә киреһенсә уны менә шул риягә әйләндереү. Тимәк, беҙ беләбеҙ, рия ул шулай уҡ ислам динендә гонаһ булып тора. Уның турала айырым хәдистәр дә бар. Өсөнсөһө, мәдих ителмеш кеше, ягъни маҡталған кеше тип әйтәбеҙ инде, ошо мәдих сәбәпле тәкәбберләнеп һәм ғорурланып булһа. Әммә ошо әйберҙәрҙән сәләмәт булған осраҡта мәдих итеү, уға риза булыу, мәмнух эш хисап ителмәҫ, Ризаетдин Фәхретдинов. Ягъни мәмнух ул тыйылған. Тыйылған эш түгелдер. Тимәк, менә өсөнсөһө, тыйылғандарҙан ул да булһа, ошо кешене маҡтағас инде ул тәкәбберләнеп китә, ғорурланып китә, менә ошондай үҙен башҡаларҙан өҫтөн ҡуя башлаһа, был осраҡта тимәк тыйылған. Шулай итеп, Ризаетдин Фәхретдиновтың фекере буйынса, 3 осраҡта маҡтау тыйыла. Ҡалған осраҡта, әгәр дә кеше маҡтай икән, бында һис зарар юҡ. Тимәк, әгәр дә инде берәй аҙғын кешене, гонаһлы кешене, насар холоҡлы кешене маҡтау. Икенсеһе, ул да булһа, беҙ әйтеп киттек инде, риялыҡ күрһәтеү. Өсөнсөһө, ошо маҡталғандан һуң уның һөҙөмтәһендә тәкәбберлек килеп сыҡһа, был осраҡта маҡтау тыйыла. Ә ғөмүмән кешене маҡтауҙа, унан өлгө күрһәтеүҙә, әгәр дә кеше ниндәйҙер ысынлап та күркәм дини күҙлектән эштәр менән булыша икән, бында зарар юҡтыр. Әммә әйтеп китергә кәрәк, ошонда беҙ әйтеп китеренек, менә беҙҙең халҡыбыҙҙа кешене күргән ваҡытта, я булмаһа кемделер маҡтаған ваҡытта, беҙ йыш ҡына үҙебеҙ маҡтаусы кешеләр хатай бара. Беҙ нимә тип маҡтарға тейешбеҙ, маҡтаған хәлдә лә. Иң беренсе беҙ мәшалла тигән һүҙҙәрҙе әйтергә тейешбеҙ. Был һүҙҙәрҙең мәғәнәһе мәшәалла, ягъни Аллаһы Тәғәлә шулай теләне. Был кеше үҙенән үҙе шулай күркәм эштәр башҡарманы, үҙенән үҙе шулай йомарт булып китмәне, үҙенән үҙе шундай иҫ китмәле кешегә әйләнмәне. Быларҙың барыһына ла Аллаһ Тәғәләнең ризалығы, Аллаһ Тәғәләнең ризалығы менән булды. Шуға күрә лә менә бындай осраҡта беҙ мәшалла тип әйтергә тейешбеҙ. Һәм бына йыш ҡына беҙ күрәбеҙ, бәләкәй балаларҙы, әле яңы тыуған балаларҙы күрергә барабыҙ. Бәләкәй балалар, улар һәр ваҡыт матур, улар гонаһһыҙ,
улар саф күңелле, йылмая һәр вакыт, һәм ысынлап та без уларга хакланып карайбыз, уны мактайбыз һәм башкалары һәм инде еш кына без күз теймәһен дип төкерәбез, ниндәйдер бер агас булһа, агасты табып онда тукылдатабыз, әллә нимәләр эшләйбез. Ул ата-әсәһе ул баланы күз теймәһен, уны кешеләр мактаган вакытта дип уның маңлайына нимәләр һөртеп бетә һәм башкалары. Нимә генә кыланмыйбыз. Ысынында безнең дини күзлектән алып караганда, без онда ни бары мәшалла дип әйтергә тиешбез. Ягъни был баланың матурлыгы, уның хөкемлеге барыһы ла Аллаһ Тәгаләнең ризалыгы менән. Шуңа күрә лә инде монда ниндәйдер әллә нимәләр һөртү дә, әллә нимәләрдән курку да кирәк түгел. Менә һәр беребез ошо һүзләрне исендә тотһын ине. Был һүзләр Аллаһка шөкер һуңгы арала безнең телмәребезгә инә башлана. Әмма ул һүзләрнең әлбиттә безнең башкорт телендә күптән калыплашкан варианттары ла бар. Башкорт теленә тәрҗемә ителгән. Ул да булһа Аллаһка шөкер. Менә шул Аллаһка шөкер дигән һүзнең мәгънәһендә лә снапта без Аллаһ Тәгалә шөкер итәбез шулай булганы өчен. Шуңа күрә лә ошо һүзне кулланырга була һәм ул һүз безнең мәшалла дигән һүзгә туры килә. Мәшалла Аллаһ Тәгалә шулай теләне һәм Аллаһка шөкер дип әйтергә була. Һәм инде шулай ук ошо урында без әйтеп китергә теләрбез, әгәр дә без киләсәк заман турында һөйләгән вакытта башкорт телендә Аллаһ буйырһа, Алла бирһә дип һөйләйбез. Гарәп телендәге иншалла дигән һүз дә безнең әлеге вакытта телмәребезгә килеп инде. Һәм кайһы бер сакта ошо һүзләрдә без еш кына бутап та ибәрәбез. Һәм әйтергә кирәк инде, менә без әгәр дә ниндәйдер берәй шулай күркәм эште күрһәк, ул осракта мәшалла дигән һүзләрдә әйтергә тиешбез. Киләсәк турында һөйләһәк, ул вакытта Алла бирһә, Алла буйырһа, я булмаһа иншалла дигән һүзләрдә әйтеп һөйләһәк, иншалла Аллаһ Тәгалә безнең ошо эшләребезнең бәрәкәтле булуын насип әйләр. Һәм шуңа күрә лә инде мактаган вакытта без әйтәбез, мактаудың менә шул тыелган өлештәре бар һәм гомумән алып әйткәндә шәригатьтә ул тыелган түгел. Менә шул Ризаетдин Фәхретдинов үз осракта күрһәткән, был үз осракта ул тыелган, калган осракта ул рөхсәт ителгән һәм шуңа күрә лә инде иң мөһиме мактаган вакытта без ул кешенең юмартлыгы, ул кешенең күркәм яктары Аллаһ Тәгалә тарафынан бирелгән бер бүләк булуын онытмаһак ине. Һәм шулай ук менә мактау дигән вакытта без еш кына гыйлемле кешеләрдә кайбер сакта менә ислам дини күзлектән алып караганда уларны мактайбыз. Һәм менә шунда мин Коръәндә булган бер тарихты искә төшерер идем. Аллаһ Тәгалә Адәм Адәмде дөньялага тәүге кешене барлыкка килтергәндән һуң уга ошо дөньяла булган һәр бер әйберне өйрәтеп сыккан, һәр бер әйбернең исемен, һәр бер есемдең, һәр бер заттың исемен өйрәтеп сыккан. Һәм без беләбез, ошо Адәмде барлыкка килтерергә уйлагас, уны мәхлук кылырга уйлагас, фәрештәләр башта каршы сыккандар. Гомумән улар каршы сыкмагандар. Уларның ундай хукуктары юк, улар гөнаһсыз заттар. Улар ни бары әйткәннәр: "Я Раббым, ни өчен һин ердә кан кыюсы, фасик була торган Адәмде барлыкка килтерәһең?" дигәннәр. Әмма Аллаһ Тәгалә әйткән: "Мин һез белмәгәнде беләм" ди. Һәм Аллаһ Тәгалә менә ошо Адәм галәйһиссәламгә һәр бер әйбернең исемен өйрәтеп сыкканда, адактан инде ошо әйберләрне фәрештәләрдән әйттерергә уйлаган. Әмма фәрештәләр уларны белмәгән, Адәмгә Аллаһ Тәгалә өйрәткәч, Адәм белгән. Һәм шул вакытта фәрештәләр менә түбәндәге һүзләрдә әйткәннәр: "Ла гыйлма лана илля ма галламтана." Бу һүзләрне тәрҗемә итһәк, һин биргән, ягъни һин Раббым Аллам, һин биргән гыйлемдән тыш бездә бөтенләй бер гыйлем дә юк дип. Һәм менә ошо һүзләр Коръәндәге фәрештәләрнең һүзләре ул дугага әйләнгән. Һәм шуңа күрә лә инде без гыйлем турында һүз алып барһак, гыйлемле кешеләребез үзләрен мактаган вакытта менә ошо һүзләрне онытып китмәһендәр ине. Еш кына без кайһы бер теге был кешене мактайбыз, менә һин гыйлемлеһең, һинең гыйлемең бар, шуны яттан беләһең, тегене беләһең дип. Әмма менә ошо фәрештәләрнең һүзләре: "Безнең бер белемебез дә юк, һин биргән гыйлемдән тыш" дип Аллаһ Тәгалә мөрәҗәгать итәләр. Шуңа күрә лә ошо белемле кешеләр дә үзләрен мактаган вакытта ошо һүзләрне, ошо дугаларны һәр вакыт кабатлап торырга тиештәр. "Ла гыйлма лана илля ма галламтана." Һәм әлбиттә без ул кешеләрне мактаган вакытта ла ошоны ла күз уңында тотырга тиешбез. Уларны мактаган вакытта, мәшалла, Аллаһ Тәгалә шулай теләгән, һиңа гыйлем биргән һәм "Ла гыйлма лана илля ма галламтана." Аллаһ Тәгалә биргән тыш гыйлемдән тыш безнең бер гыйлемебез дә юк дип әйтһә генә, менә ошондай вакытта мактаулардан бәлки снап та фәһемле булыр иншалла.